kaderimize boyun eğeceğiz. Ben Alparslanoğlu Tekiş olarak kılıcımı çektim. Bu yolun sonu ya devlet ya ölümdür. Gayrı o bir devlet düşmanıdır. İntikam almadan durmayacağım. Bu cihanın geçici saltanatı için kardeş kardeşi kırar. Elbet hak eden tahta çıkacaktır. Biat etme. Ben de sultanımızla beraber cenk edeceğim. Gayrı benden sonra Selçuklu tahtına oturacak veliahtım. Sen olmasan gönül odam kırılır. Senin duaların, yüreğimdeki sevdam zırh olacak bana. Sultan Melikşah'ın hatunu başyolu. Gayrı bu cenkte dökülecek kanların vebali hepsinin boynunadır. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.